ya putri monore sore narina perka sa tigiran so puminatan na tigiran so gaganatan sa olay sa ayat ay tala na so palalakaw ko. Kubangan na panang kapal kagiyang ganata ko anarido sa dere ayaburido sa dere nabuni paiso sumani sapan sapan narikulam di bedin magumare ipangurang panayan Kubangan na panang kapali benaridu sadar kapang gininawahi ay dedeuranang lagu sa iman tuwayang may mapapamikirakan kaso dinita kang ginawain inilayla narasay kag Yesus kanan dakanan din masinong patanim mo na urahin kamanaran niyan raga kumuriin na nadekan di usumata mayang kabayong nga kerasay ragasa tagudoan kanunin tanian demni kag Yesus kanang napinitiyo danang dekong ka lawasa igisadang bare ay dadure ng ako piyakan tumatayan Arudi dene gawi ayaru gudeng kaung ni rabu dede wantia kandi ayasi yang busado papakai sagede ko data ginawa ko kapapamikira no babumi sampai bisa deni na pirane getan hai jowi na abe bubang rumah kapang gigi dawa ini benalla kawaku solo akan apa pemikirakan di dunia patihan kagi Yesus kanan ni ayak kain geringian tak di lulutian ni paganay na marinong namin ni buaw log nasan sarang na inu pamantaya ay donor Fatima besaran nasiri bening petarimu na urai nangingin na tukawan ragu
ginawa ayating garingi kung inaladekan kataliman tanian naon lamiti dugatan patari mo na oray na ino kadirido kumuway suberang ginawa ini yan ang nilalangunin higat na mo na uray ragas sa tagodoan tikutan ng tawe bulugi kararano na kurun saran na debadi wanggeri kowe sa patun ka ako mani parang nentisan dadaraan saranaw bulayo ka arab layo ka pituan ni bawa pindi nga budoy inuribo na laduan ng tebirakan ni ayasiya besadur ang tebirakan na iyae sugado na katigi iyapan ni kapo purong ni umangkong ititila gedekan de lamuwa bengensaku patakang pumuran de nabidin sa damere Ayaw! Tamatay! Magaan! Nagkatagran